A ikarua ni vola i Paula vei ira na kai Korinica. Wase e 1. Koi au ko Paula, na iapositolo i Jisu Karisito ena lewa ni Kalou, kei Timoci na wekaqu, ki vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ni Kalou mai Korinica, kei ira kece ga era sa lotu mai Akaia taucoko. Me nomudou na loloma kei na vakacegu mai vua na Kalou ko Tamada, kei na Turaga ko Jisu Karisito. Me vakavinavinakataki na Kalou, o koya na Tama ni noda Turaga ko Jisu Karisito, a Tama ni loloma, kei na Kalou ni veivakacegui kece ga. O koya sa vakacegui keitou ena neitou rarawa kece ga, me keitou vakacegui ira rawa era sa rarawa ena dua na ka, ena veivakacegui keitou sa vakacegui kina mai vua na Kalou. Ia me vaka sa yaco vakalevu sara vei keitou na rarawa ena vuku i Karisito, sa vakacegui keitou vakalevu sara vakakina na Karisito. Ia kevaka keitou sa vakararawataki, sa ka mo dou vakacegui kina ka vakabulai, ka sa yaco oqo ni dou sa vosota tale ga na veika rarawa keitou sa vakararawataki kina, se keitou vakacegui, sa ka mo dou vakacegui kina ka vakabulai. Ia sa tudei na neitou nuitaki kemudou, ni keitou sa kila dou sa votai ena veivakararawataki, dou na votai tale ga ena veivakacegui. Ni keitou sa sega ni vinakata, na veiwekani, mo dou lecava na neitou rarawa sa yaco vei keitou mai Esia. Ni keitou sa biutaki vakalevu sara, sa dredre kina na vosota, ka keitou sa sega ni dinata ni keitou na bula. Ia keitou sa vaka ni keitou sa lewai me keitou mate, me keitou kakua ni vakararavi kina vei keitou. Vua ga na Kalou, o koya sa vakaturi ira cake tale na mate. O koya ka vakabulai keitou mai na mate levu koya, ka na vakabula tiko ga. O koya tale ga keitou sa vakararavi kina ni na vakabula tiko ga. Ni dou veivuke tale ga ena masulaki keitou, me lewe vuqa kina era vakavinavinaka ena vuku i keitou, ena vuku ni ka sa soli vei keitou ena vukudra na lewe vuqa. Ia oqo na ka keitou sa reki kina, na itukutuku ni neitou lewa e loma, ni sa ia na neitou ivalavala e vuravura oqo ena loma e dua bau ga, kei na loma dina vua na Kalou, ka vakalevu sara vei kemudou. Sa segai ena vuku vakavuravura, ena loloma ga ni Kalou, ni sa sega na ka tani keitou sa vola vei kemudou. Oqori ga dou sa wilika se kila. Ia kau sa vakadinata dou na kila ka yacova na ivakataotioti, me vaka na nomudou kilai keitou ga ena ka eso. Ni keitou sa nomudou mo dou reki kina, me vaka dou sa neitou ka ni reki tale ga, ena siga ni Turaga ko Jisu. Ia ni kau a vakadinata oqo, kau a nanuma meu lako e liu vei kemudou, me yaco kina vakarua vei kemudou na isolisoli loloma, ka meu qai laivi kemudou ka lako ki Masitonia, ka lesu tale mai Masitonia vei kemudou, mo dou kauti au ena noqu lako vaka ki Jutia. Ia ni kau a nanuma me vakaoqo, au sa qai lomalomarua kina, se segai? Se na ka kau sa nakita, au sa nakita vakavuravura beka, me tu kina vei au na io, io, kei na sega, sega? Ia me vaka na nona dina na Kalou, sa vaka kina sa sega ni io ka sega ni sega na neitou vosa vei kemudou. Ni sa sega ni io ka sega ni sega na neitou vunautaka vei kemudou na Luve ni Kalou, ko Jisu Karisito. Oi keitou kei Silivenuse kei Timoci, a sa cakava ga ko koya me io. Ni sa io na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou ena vukuna, era sa vakaemeni tale ga ena vukuna, me vakacaucautaki na Kalou ena vuku i keitou. Ia sa i koya na Kalou sa vakataudeitaki keitou kei kemudou me da tu vata kei Karisito, a sa lumuti keda. O koya tale ga sa dregati keda, a sa solia ki na lomada na Yalo Tabu me kena isevu. Ia kau sa kaciva na Kalou me lewa na yaloqu kevaka kau sega ni dina, ni sa noqu lomani kemudou ga kau sa vakaberaberataka kina na noqu lako ki Korinica. Sa segai ni keitou sa veitaliataka na nomudou vakabauta. Keitou sa veivuke ga ena nomudou reki, ni dou sa tudei ga ena vakabauta. Wase 2. Ia kau sa lewa vakaoqo ena lomaqu, meu kakua ni lako tale vei kemudou ena vakararawataki. Io, kevaka kau sa vakararawataka na lomamudou, o cei sa vakamarautaki au? O koya duadua ga kau sa vakararawataka. Ia kau a vola vaka kina vei kemudou, de vakararawataki na lomaqu, niu a lako yani, ena vukudra sa dodonu meu reki kina. Ka'u sa vakararavi ga vei kemudou kece ga, ni sa nomudou kece ga na noqu reki. Ni sa rarawa vakalevu ka yaluma na lomaqu ni'u a vola vei kemudou, a sa vakawai vakalevu na mataqu. Sa segai mo dou rarawa kina, ia mo dou kila ga ni sa levu sara na noqu loloma vei kemudou. Ia kevaka e dua sa ia na veivakararawataki, sa sega ni vakararawataki au ga ko koya. Ia, me'u kakua ni bitaka vakalevu, koi kemudou kece tale ga. Sa rauti koya sa vaka kina na kena isau oqo, sa yaco vua mai vei ira na lewe vuqa. Ka sa kilikili cake kina mo dou kua soti ni cudruva, ka mo dou vakaceguya. De luvuci koya sa vakaoqo na nona rarawa levu sara. O koya oqo ka'u sa masuti kemudou kina, mo dou vakadinadinataka na nomudou loloma vei koya. Ni sa ka tale ga oqo ka'u a vola yani kina, me'u kilai kemudou kina, se dou sa talairawarawa e na ka kece ga, se segai. Ia kevaka dou sa sega ni cudruva e dua e na dua na ka, au sa vaka tale ga kina ko i au. Ia kevaka ka'u sa sega ni cudrutaka e dua na ka, sa i kemudou ga ka'u sa sega ni cudrutaka e dua na ka, sa i kemudou ga ka'u sa sega ni cudrutaka kina, e na mata i Karisito. Me kakua ni rawai keda ko Setani, ni da sa sega ni lecava na nona dolowaki. Ia ni'u a lako ki Tiroa e na vuku ni tukutuku vinaka kei Karisito, a sa dolava vei au na katuba na Turaga. Sa sega ni cegu na yaloqu, ni'u sa sega ni kunei Taito na wekaqu. Au sa qai tatau vei ira, ka lako tani ki Masitonia. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, o koya sa tuberi keitou tiko ga e na reki e na yaca i Karisito. Ka sa vakatakila vata kei keitou e na yasana kece ga ni sa boi vinaka na kilai koya. Ni sa i Karisito keitou sa boi vinaka kina e na mata ni Kalou, vei ira era sa vakabulai tiko, vei ira tale ga era sa vakarusai tiko. Vei ira oqo sa boiboi veivakamatei me ra mate kina. Vei ira oqori sa boiboi veivakabulai me ra bula kina. Ia ko cei sa rawata na veika oqo? Ni keitou sa sega ni dau vakatanitaka na vosa ni Kalou, me vakataki ira na lewe vuqa. Ia keitou sa vakataki ira era sa dina sara, me vaka sa mai vua na Kalou. E na mata ni Kalou keitou sa vosa e na yaca i Karisito. Wase 3. Keitou sa vakatekivu tale beka me tukuni keitou? Se sa yaga beka vei keitou me keitou tukuni vei kemudou e na ivola eso, me vakataki ira eso, se me keitou tukuni vaka kina mai vei kemudou? O i kemudou ga na neitou ivola sa volai e na loma i keitou. Era sa kila ka wilika ko ira na tamata kece ga. Sa vakaraitaki ga ni dou sa ivola i Karisito keitou sa cakava. Sa sega ni volai e na wai ni volavola, sa volai ga e na Yalo ni Kalou bula. Sa sega ga e na dela ni vatu, ia e na dela ni yalomudou sa malumu. Ia sa vakaoqo na neitou vakararavi vua na Kalou e na vuku i Karisito, ni keitou sa sega ni rawata vakai keitou me vakasamataka ni rawa vakai keitou e dua na ka. Ia sa vu mai vua na Kalou ga na neitou kaukauwa. O koya sa vakarautaki keitou me keitou sa italatala ni veiyalayalati vou. A sa sega ni vaka sa volai, a ka vakayalo ga, ni sa ia na veivakamatei na ka sa volai, ka sa ia na veivakabulai na ka sa vakayalo. Ia kevaka sa yaco vata kei na serau na cakacaka sa ia kina na veivakamatei, sa volai ka ciuti e na vatu. A ra sa sega ni vakaraica rawa kina na mata i Mosese ko ira na luve i Isireli e na vuku ni serau ni matana. Ia sa qai lako tani oqo. Ena sega beka ni uasivi cake kina na serau ni cakacaka vakayalo? Io, kevaka sa dua na serau ni cakacaka ni cudruvi, ena uasivi cake vakalevu na serau ni cakacaka ni veivakadonui. Ia na ka ka serau, sa qai sega so na kena serau, ni sa vakatautauvatani kei na serau sa uasivi cake. Io, kevaka sa serau na ka sa biu tiko yani, ena dina vakalevu cake ni sa serau tiko na ka sa tu vakadua. Ia ni sa tu vei keitou na inuinui vakaoqo, keitou sa qai vosa vakamacala sara. Ia keitou sa sega ni vakataki Mosese ni sa ubia na matana ena pulou, me ra kakua ni vakaraica matua ko ira na luve i Isireli ki na iotioti ni ka sa biu tiko yani. Ia ka sa vakalomaqataki na lomadra, Ni sa tu ga na pulou ko ya ka yacova na siga oqo ni sa wili na veiyalayalati makawa. Sa sega ga ni kau tani, ni sa i Karisito sa kau tani kina na pulou oqo. Ia ka sa yacova na siga oqo, ni sa wili ko Mosese, sa tu ga e na lomadra na pulou. Ia ni sa saumaki oqo vua na Turaga, e na qai kau tani na pulou. Ia na Turaga sa i koya ga na Yalo Tabu. Ia sa sereki ko koya, sa tu vua na Yalo ni Turaga. Ia ko i keda kece ga ni sa sega ni tabonaki tiko na matada, eda sa raica na serau ni Turaga me vaka na iloilo, ka sa vakamataliataki me da vakataki koya, ni sa tubu cake tiko na serau me uasivi, me vaka e na Turaga ko ya na Yalo Tabu. Wase 4. O koya ni sa soli vei keitou na cakacaka oqo, ka me vaka sa yaco vei keitou na loloma, keitou sa sega ni datuvu kina. Ka keitou sa biuta na veika vuni veivakamaduataki, a sa sega ni dau lawaki na neitou ivalavala, se keitou vakatanitaka na vosa ni Kalou. Ia ni keitou sa tukuna na ka dina, keitou sa vakadonui keitou kina ki na lomadra na tamata kece ga, e na mata ni Kalou. Ia kevaka sa vuni na neitou itukutuku vinaka, sa vuni tu ki vei ira ga era sa rusa. Vei ira sa vakamatabokotaka na lomadra na kalou ni vuravura oqo, era sa sega ni vakabauta, me kakua kina ni cilavi ira na rarama ni tukutuku vinaka ni serau i Karisito, ko koya ga na yaloyalo ni Kalou. Ni keitou sa sega ni vunitaki keitou, ko Jisu Karisito ga na Turaga. Keitou na nomudou tamata e na vuku i Jisu, ni sa i koya na Kalou. O koya sa kaya e liu me cila mai na butobuto na rarama, sa cila mai ki na loma i keitou, me cila yani ki na serau ni Kalou, o koya sa vakatakilai rawa e na mata i Jisu Karisito. Ia sa waqa qele sa tu kina vei keitou na iyau oqo, me sa taka mai vua na Kalou na kaukauwa mana levu, ka me segai mai vei keitou. Sa buku na druadrua, ia keitou sa sega ni drigiti. Keitou sa lomaocaoca ga, ia keitou sa sega ni yalolailai. Keitou sa vakacacani, ia keitou sa sega ni biu laivi. Keitou sa vakabalei sobu, ia keitou sa sega ni vakarusai. Keitou sa colata e na yago i keitou e na veisiga kece ga na mate i Jisu, me vakaraitaki tale ga kina na bula i Jisu e na yago i keitou. Ni keitou sa soli tiko e na veisiga, ko i keitou sa bula voli, me keitou mate e na vuku i Jisu, me vakaraitaki tale ga kina na bula i Jisu e na yago i keitou sa mate rawa. A sa vaka kina, sa dau cakacaka vei keitou na mate, ia na bula ga vei kemudou. Ia ni sa tiko vei keitou na yalo vakabauta ko ya, me vaka na ka sa volai, kau sa vakabauta, o koya kau sa vosa kina. Keitou sa vakabauta tale ga, o koya keitou sa vosa kina. Ni da sa kila, o koya ka vakatura cake tale na Turaga ko Jisu e na vakaturi keitou cake vata tale ga kei Jisu, ka vakaraitaki keda kei kemudou. Ni sa yaco e na vukumudou na ka kece ga me vakarokorokotaki vakalevu cake na Kalou e na loloma sa levu sara, ni sa vakavinavinaka ko ira na lewe vuqa. E na vuku ni ka oqo keitou sa sega ni datuvu kina. Ia kevaka sa rusa mai na yagoda e sau, sa vakavoui na tamata e loma e na veisiga kece ga. Ia na noda rarawa mamada sa dede vakalailai sara ga. Sa vakayacora vei keda na serau levu sa uasivi cake vakalevu sara, ka tawa mudu. Ni da sa sega ni vakananuma tiko na veika sa rairai mai, na veika ga sa sega ni rairai mai. Ni sa dede vakalailai ga na veika sa rairai mai, ia sa sega ni mudu na veika sa sega ni rairai mai. Wase 5. Ni keitou sa kila, kevaka sa rusa na neitou vale vakavuravura, o koya sa vakacevaceva, sa dua na neitou mai vua na Kalou. Na vale sa sega ni caka e na liga, sa sega ni rusa rawa, mai lomalagi. Io, keitou sa vutugu e na yago oqo. Ni keitou sa gadreva sara tiko me vakaisulutaki e na neitou vale mai lomalagi. Ke sa vaka ni keitou sa vakaisulu, keitou na sega ni kune me keitou luvawale. Ni keitou sa vutugu, ko i keitou sa tiko na vale vakacevaceva. Ni keitou sa beitaki, ni keitou sa sega ni via luvata oqo, me keitou vakaisulu mai, me tiloma na ka sa mate rawa na bula. Ia sa i koya na Kalou sa vakarautaki keitou ki na ka oqo. O koya sa solia tale ga vei keitou na Yalo Tabu me kena isevu. O koya oqo keitou sa doudou tiko ga kina, ni keitou sa kila ni keitou sa tiko ena yago. Keitou sa tawase kei na Turaga. Keitou sa lako voli ena vakabauta, ka sega ga ena raica. Keitou sa doudou tiko, ka keitou sa vinakata cake me keitou tawase kei na yago, ka tiko vata kei na Turaga. O koya oqo keitou sa dau vakatovolea kina, se keitou tiko vata, se tawase tani, me keitou vinaka ga vua. Ni da na rairai ko i keda kece ga ena mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito, me da rawata yadua na isau ni veika sa caka ena yagona, me vaka na veika sa cakava ko koya, se vinaka se ca. Ia ni keitou sa kila na veivakarerei ni Turaga, keitou sa vakamasuti ira na tamata. Ia keitou sa vakaraitaki vua na Kalou. Au sa dinata tale ga ni keitou sa vakaraitaki ena nomudou lewa e loma. Ia keitou sa sega ni tukuni keitou tale vei kemudou. Ia keitou sa solia ga vei kemudou na ka mo dou rekitaki keitou kina, me so kina na ka mo dou kaya vei ira sa dokai ira ena ka vakarairai wale ga, ka segai ena ka ni yalo. Ia kevaka keitou sa sesewa, sa ka ga vua na Kalou. Kevaka keitou sa yalomatua, sa ka ga ena vukumudou. Ni sa rawai keitou sara na loloma i Karisito, keitou sa lewa vakaoqo. Kevaka sa mate e dua ena vuku ni tamata kece ga, era sa mate kece ga. Ka sa mate ko koya ena vuku ni tamata kece ga, me ra kakua ni bula tiko me yaga vei ira ga, ko ira era sa bula, me ra yaga ga vua sa mate ena vukudra sa tu cake tale. O koya oqo keitou sa qai sega tale ni doka e dua na tamata ena vuku ni ka vakayago. E dina ga keitou a dokai Karisito ena vuku ni ka vakayago, ia keitou sa qai sega tale ni dokai koya kina. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa. Raica, sa yaco me vou na ka kece ga. A sa vu mai vua na Kalou na ka kece ga. O koya sa vakaveivinakatitaki keda kei koya ena vuku i Karisito, a sa solia vei keitou me keitou vunautaka na veivinakati. Me vakaoqo, sa ia na Kalou, me vakaveivinakatitaki vuravura vei koya ga ena vuku i Karisito, ka sa sega ni wilika vei ira na nodra ivalavala ca, ka sa solia vei keitou na itukutuku ni veivinakati. Keitou sa yaco kina me italatala i Karisito, me vaka sa vakamasuti kemudou na Kalou ena gusu i keitou. Keitou na isosomi kei Karisito, keitou sa vakamamasu, mo dou veivinakati kei na Kalou. O koya sa sega vua na cala sa qisia ko koya me isoro ni noda ivalavala ca, me vakayacori kina vei keda na veivakadonui ni Kalou ena vukuna. Wase 6. Ia ko i keitou ni keitou sa cakacaka vata kaya, keitou sa cikevi kemudou mo dou kakua ni vakatawayagataka na loloma ni Kalou. Ni sa kaya ko koya, au a rogoci iko ena gauna ni vinakati, ia ena gauna ni bula kau a vukei iko. Raica, oqo na gauna ni vinakati. Raica, na siga ni bula edaidai oqo. Keitou sa sega ni vakatarabetaka e dua ena dua na ka, me kakua ni beitaki kina na cakacaka vakaitalatala. Ia ena ka kece ga keitou sa vakadinadina ni keitou sa italatala ni Kalou, ena dau vosota sara, ena ka rarawa, ena veivakasaurarataki, ena yaluma, ena vakakanakuitataki, ena biu ki na veivale ni veivesu, ena ue, ena dau cakacaka, ena dau yadra, ena dau lolo, ena ivalavala savasava, ena vuku, ena vosota vakadede, ena yalololoma, ena Yalo Tabu, ena loloma sa sega ni veivakaisini, ena ivakavuvuli dina, ena kaukauwa ni Kalou, ena iyaragi ni valavala dodonu ena liga imatau kei na imawi. Ni keitou sa vakarokorokotaki tiko se keitou sega ni dokai, ni keitou sa rogo vinaka tiko se rogo vakaca, ni keitou sa vaka na dauveivakacalai, ia keitou sa dina ga. Sa vaka keitou sa sega ni kilai, ia ka sa kilai vinaka. Sa vakataki ira sa mate, ia ka raica, keitou sa bula tiko. Keitou sa vakataki ira sa cudruvi, ia ka sega ni vakamatei. Keitou sa vaka keitou sa daurarawa, ia keitou sa reki tiko ga. Sa vaka keitou sa dravudravua, ia keitou sa vakavutuniyautaki ira na lewe vuqa. Sa vaka ni sa sega vei keitou e dua na ka, ia ka sa tu vei keitou na ka kece ga. Oi kemudou na kai Korinica, sa dala ga na gusu i keitou vei kemudou. Sa vakatekivu na yalo i keitou. Dou sa sega ni leqa e na vuku i keitou. Dou sa leqa ga e na lomamudou. Ia me vakaisautaki na ka oqo, au sa qai vosa me vaka vei ira na luvequ. Dou yalo levu tale ga ko i kemudou. Dou kakua ni veitokani vata vakatani kei ira era sa sega ni vakabauta. Sa veitokani vakaivei na yalododonu kei na tawa yalododonu? Se rau sa veiwekani vakaivei na rarama kei na butobuto? Se rau sa veivinakati vakaivei na Karisito kei Piliali? Se rau sa vakaitavi vata vakaivei ko koya sa vakabauta kei koya sa sega ni vakabauta? Se rau sa to vata vakaivei na vale ni Kalou kei na veimatakau? Me vaka sa kaya na Kalou, au na tiko e na lomadra, ka lako voli kina, ia ka'u na nodra Kalou, ka ra na noqu tamata. O koya oqo mo dou qai lako tani mai vei ira, ia dou tawasei tu, sa kaya na Turaga. Ka dou kakua ni tara na ka sa sega ni savasava. Au na qai vakabauti kemudou. Ia ka'u na yaco me tamamudou, ka dou na yaco me luvequ tagane kei na luvequ yalewa, sa kaya na Turaga kaukauwa sara. Wase 7. O koya oqo kemudou sa dau lomani, ni sa qai tu vei keda na vosa ni yalayala oqo, me da vakasavasavataki keda mai na dukadukali kece ga ni yago kei na yalo, me da ia sara na ka savasava e na rere vua na Kalou. Mo dou dolava na yalomudou vei keitou. Keitou sa sega ni vakacala e dua. Keitou sa sega ni vakacacana e dua. Keitou sa sega ni kovea na nona iyau e dua. Sa sega ni vosa ni veibeitaki na noqu vosa oqo. Ni'u sa kaya oti e liu, dou sa tiko e na yalo i keitou, me da bula vata ka mate vata. Sa levu na noqu doudou ni'u sa vosa vei kemudou. Au sa rekitaki kemudou vakalevu. Au sa sinai sara e na vakacegu. Au sa marau vakalevu sara e na neitou rarawa kece ga. Ia ni keitou sa yaco ki Masitonia, sa sega ni cegu na yago i keitou. Ia keitou sa vakararawataki ga e na ka kece ga. E sau sa ia na veivala, e loma sa tiko na rere. Ia na Kalou, o koya sa vakacegui ira era sa vakabalayi sobu, sa vakacegui keitou ni sa lako mai ko Taito. A sa sega wale ga e na nona lako mai, e na veivakacegui tale ga sa vakacegui kina ko koya e na vukumudou, ni sa tukuna vei keitou na nomudou gagadre, na nomudou tagi, na nomudou loloma katakata vei au, ka'u sa reki vakalevu cake kina. E dina ga ka'u a vakararawataki kemudou e na ivola, ia ka'u sa sega ni veivutuni kina. Ia ka'u a veivutuni ga e liu, ni'u sa qai kunea sa vakararawataki kemudou na ivola oya, ia ka sa dede vakalailai ga. Au sa qai reki, ka sega ga ni dou a vakararawataki ni dou sa rarawa ga ki na veivutuni, ni dou sa vakararawataki me vaka na loma ni Kalou, me kakua ni yali vei kemudou e dua na ka e na vuku i keitou. Ia na rarawa sa vaka na loma ni Kalou sa vakayacora na veivutuni ki na bula o koya sa sega ni veivutunitaki tale. Ia na rarawa vakavuravura sa vakayacora na mate. Ia ka raica na ka ga oqo, io, na nomudou vakararawataki vaka na loma ni Kalou, ni sa vakatubura vei kemudou na gugumatua. Io, na vakasavasavataki kemudou. Io, na cudrucudru. Io, ka rere. Io, na gagadre vakalevu. Io, na loma katakata. Io, na via sauma na ca. E na ka kece ga dou sa vakadinadinataka ni dou sa sega ni cala e na ka koya. O koya oqo, ni'u sa volavola vei kemudou, au sa sega ni volavola e na vukuna sa cakava na ka ca koya, se na vukuna wale ga sa vakacacani, me vakaraitaki ga vei kemudou na neitou dau nanumi kemudou e na mata ni Kalou. O koya oqo keitou sa vakacegui kina. Ia e na neitou veivakacegui tale ga keitou sa reki vakalevu cake e na vuku ni reki i Taito, ni sa vakacegui na yalona e na vukumudou kece ga. Ia kevaka ka'u a vakacaucautaki kemudou vua e na ka eso, au sa qai sega ni madua kina. Ia me vaka sa dina na ka kece ga keitou sa tukuna vei kemudou, sa kune vaka tale ga kina me dina na neitou veivakacaucautaki e na mata i Taito. Ia sa ka levu sara na nona loloma vei kemudou, ni sa nanuma ko koya na nomudou talairawarawa kece ga, ni dou sa vakacegui koya e na rere kei na sautaninini. Au sa reki ni'u sa qai vakararavi vei kemudou ena ka kece ga. Emeni.